Niset Family episode 25. Ndak lamo pula. Kopi samo cewek, cek. Ibai lagu Minang cik lah. Hom, hom pimpa, hom pimpa, hom pimpa, parararam pam pam. Hom pimpa, hom pimpa, hom pimpa, parararam pam pam, pam pam. Apa lagu tu, Cek? Apa lagu tu? Nampak je lagu hom pimpa, Diang, kuah. Apa lagu? Diang si kuah. Lamo dia nak balagu, Diang. Dites dulu salero, di salero. Suaro depo dia harus tek kuah. Lagu Minang tu. Cek, cek. Oi, manda ni, Cek. Oi, manda. Lagu cinta lah ni, Cek. Lagu ah? Cinta basunaik, sia dengar bacinta-cinta, yo, Diang lagu. Danga Diang ko lagu Minang ko lah lamo dia nak balagu, Diang lagu cinta awak ketek. Lagu apa lah lagu apa? Ah, satu, satu. Abih ko lah ado lagu pimpa ko ang sambuang deh. Duduak lelo. Hom pimpa, hom pimpa, hom pimpa, parararam pam pam. Hom pimpa, hom pimpa, hom pim. Takantuik ang ya? Ndak. Apo nak takantuik, busuak pun patuik punyo. Apo iduang Ecep tu yang bau? Ndak ado iduang dia babau doh. Sudah mandi dia tadi, ko nak barasiah sabun takantuik tambah. Banciri tambuak. Gilo ni Ecep mandi. Tadi dia patang cek lai dia mandi. Kantuik lo, gadang sanggang lo, lanciri ang tu takantuik. Lah, liek lagu ko. Kantuik kah? Baru sakantuik, janganlah tu tahan lah ciriak tu, kini pi tacirik dulu. Dah, jangan balagu pulo. Sakantuik dareh. Di mako kini Axel mando, lah panek ibu dek mancari. Di baliak lalang, di baliak tembok, tiok suduik lah ibu cari. Cek, alah deh. Alah deh, nyalah. Nama ibu alah. Aja aku satu-satu. Satu-satu mano? Wang lagu cinta-cinta, rapek lah cinta, kedek, batu tek-tek dulu cinta-cinta. Wah, potong buku sakon dulu baru cinta. Satu-satu, aku sayang ibu. Ah, capeklah. Itu di ma Nadang? Nadang di ma dari W K C lu Nadang dak? Aduh, aduh, sampai sudah lagu lah. Ayo, di capeklah. Satu, satu, ikik lah ni, Cek. Satu, kak, di Nadang sih nak bantu di dan doa. Lah balilis selera tu, Pak. Satu, satu. Aku sayang ibu. Nah, itu kunci doa. Satu, aku sayang ibu. Nah, itu je lah. Satu, aku sayang ibu. Dua, dua, aku sayang ayah. Tiga, tiga, sayang adik kakak. Satu, dua, tiga, empat, sayang lima, cuba dengar. Satu, tiga, empat, lima, siang tu cinta lagu mereka tuka-tuka tu. Wah, ang mangicek penyanyi. Aslah dia lah dia balagu pulang dia. Kua, ko lagu Minang lagi, cian lagu ang tadi, omandeh-omandeh je. Ko den lagi acik lagu tu, ang. Oi, mandeh. Takantuik juo ang balai, ah. Takantuik jo busuak, bapatuih kantuik ang, ah, nan makan tadi ko. Ah, bun bangkai bana. Kantuik, kantuik tu ampo ancak, ampo buruak ni. Buruak lah kantuik tu, bah, Diang. Mano ka buruak kantuik tu, Diang? Iko sakik paruik ni, Cik, takantuak liak, ah. Takantuak, takantuak. Itu teloh jo, wang. Kantuik kiceknyo kantuak, ah. Baa lah ciri ang tu, ah. Apo nak makan tadi ang suka? Sadoalah, wang, babuko sadoalah, samuo ado galeh. Alun mah gorengannyo leh, makan batambuah pulo, ba nak ka mode itu bunyi kantuik busuak bun patuih pun kantuik ang tu. Dapat tibo ni dari Cik. Pun apo tu nyo? Baun segar. Baun segar, ah. Segar mano segar tadi tu? Baun koncek mati, bukan tu yang tu. Indak. Pailah taciri yang dulu. Segar, ning, bukan tu. Mano dingin dia? Lah mangicek, jan lai pandai lah mangicek. Kantuik tu yo buruak, tu yo buruak dikaluan. Pandai tu canang tadi tu jawek ang yo. Kantuik tu buruak mangko dikaluan icik. Wah, danga lagu mandeh ko jan cubo wang takantuik ang sakali lai yo. Apo ilang kakakuih tu, kalua lah ciri ang tu, buko kalua kapalo ciri ang tu, buko kantuik bupati bantuak itu. Tarang adi aja takantuik dak, den lagu ang ko lagu mandeh ko lah. Oi mandeh mano. Indak ado.